Anteriormente nos a saca un video papiando un tiki di loke ta salud mental na Aruba, un tema cu ainda ta un poco tabu, scondi, no ta bin hopi dilanti den loke ta media, rednan social y nos sa cu Adriana, psicologo cu nan stichting hunto. Den e video anterior bo a menciona un poco cu tin hopi mucha hoben, nos sa cu e generacion tambe a cambia, tambe ta un era digital, cosnan diferente. Conta nos con esaki ta abo den bo trabou bo wak cu ta influenciando e comportacion di muchanan y loke ta e salud mental di e hobennan. Actualmente un di e problemanan mas grandi cu nos ta notice den muchanan y hobennan ta e falta di conexion cu nan tin cu nan famia. Hopi bia bo ta wak ku e mayornan ta buska un forma hopi lihé pa deal ku sierto situashon, dus nan ta duna e mucha e tablet òf e telefon. Kada biaha mas muchanan mas yòn ta bezig ta tin akseso na un tablet òf na un telefon. Anto esei tambe ta kousa separashon. Hopi muchanan ta bisa ku nan no ta pasa tempu ku nan mayornan òf sierto kosnan ku nan ta konta psikoloog. Tin ora ora bo ta puntra nan pa papia ku bo mama erover, no, mi ta sinti ku mi no por papia kuné òf no, mi no por papia ku mi tata. Dus e parti di komunikashon i tempu di kalidat ta hopi importante pa nos hóbennan. Pasobra e band ei ta bai yuda ku si ta yega di tin algun problema por wòrdu solushoná hopi mas lihé. Hopi hóbennan ta sinti ku nan ta nan so i nan no tin hende pa ku kin pa papia erover. Ora tin problema di komportashon, por ehèmpel, ta un red flag pa nos pasobra einan tin algu. Pero hopi bia tin hóbennan ku no tin problema di komportashon, ku cijfers ta bai no bon, ku riba superfisie kosnan ta mustra no bon, pero di parti di paden tin nan ta luchando ku depreshon òf nan ta luchando ku kos ku nan no a yega di konta otro hende. E problema aki ku nan no ta konektá ku nan famia, no sa ku na Aruba tambe manera kualke parti mundu por tin problema famia disfunshonal, divorsio, kon esaki por afektá un mucha? Hopi biaha e parti di divorsio ta afektá e mucha riba un forma emoshonal i sikológiko. Hopi mayornan por ehèmpel ta purba di no pleita dilanti di e mucha òf no papia sierto kos, pero muchanan ta hopi perspektif. Anto hopi biaha nan tin un bel di e situashon ku e mayor mes no a notice ku e mucha sa. Hopi muchanan por ehèmpel ta kulpa nan mes pasobra nan no tin tur informashon. Òf hopi biaha mayornan ta separá, anto e mucha nan no a sinta ku e mucha splika kiko esaki ke men òf kon e situashon aki lo bai di awor padilanti. Dus e parti di komunikashon tin algu ta algu ku ta hopi importante pa por sinta pa por papia nan mucha na su nivel pa splika sierto kos. Ku e mucha tambe ta sinti ku e por akudí na un hende di su famia, na su mayornan, na su abuela, na su omo, su tanchi, si nan ta pasando dor di algu i ku nan ta bai wòrdu skuchá. Mi sa ku ta difísil, por ehèmpel ora un mayor ta traha hopi, ora ku ya tempu no tin sufisiente tempu. Pero den hopi situashonnan lamentabelmente e komunikashon di mas grandi ta e zundramentu òf bo tin ku hasi tal kos òf dikon bo no hasi esaki. Dus esaki tambe ta un invitashon pa sinta, tuma sinku o dies minüt pa tambe papia ku e mucha òf ku e hóben, ey kon ta bayendo, kon bo ta sintiendo, kon a bai na bo dia awe. Kosnan chikito ey tambe por traha manera un forma di prevenshon. Awor, ora e muchanan ki ta sinti nan so ku nan no tin hende, nan ta kuminsá buska tambe den otro kosnan, mera? Bo mester alkohòl, adikshon òf mal amistatnan ku por ta ta influensiá na kosnan ménos bon, korekto? Korekto. Hopi biaha esaki ta kuminsá den adolesensia. Awendia adolesensia nos ta papiando di 12, 13 aña, asta mas tempran den algun situashonnan, unda e mucha ta kuminsá sinti su mes mas den famia ku su grupo di amistatnan. Anto un mucha ku tin difikultat den komunikashon ku su famia ta hopi mas fásil pa wòrdu influensiá den mal kaminda. Dus einan bo ta kuminsá wak problemanan ku, oh si, mi amigonan a spijbel, dus ami tambe spijbel. Oh, mi amigonan a kuminsá konsumí tal sustansia, dus ami tambe kier hasié. Anto poko poko einan bo ta kuminsá wak e problemanan ku hustisia, problemanan di komportashon. E ta un, e ta no a, e no ta algo ku ta pasa asina, pero ta algo ku poko poko promé ku bo ta haña sa, pum, ya e e hóben a kai den mal kaminda. Awor por loke ta e e era digital, e kambionan ku internet, tur esakinan, kon bo ta wak esaki ta afektando e muchanan, e hóbennan, e e salud mental? Pasobra di sierto manera tambe e ta duna manera un un stigma no no semper berdadero, pasobra nan ta purba di wak loke tin online. Ban bisa, si tin mucha muhe cu ta bunita online, nan ta purba di compara nan mes cu esey of otro, loke ta duna un impresion falso y no cu nos tur ta diferente y tur hende ta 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 bunita, ban bisa na nan mesun manera y acepta nan mes tambe con abo mes ta wak esey. Corecto. Awendia pa via di social media, aunke ta un bon herramienta pa bo por conecta bo mes cu otro hende, tin hopi problema comparando nan mes cu diferente hende, problema cu, oh, ami ta mahos, mi ta gordo, mi ta mucho flaco, mi dicon mi no por ta manera tal hende, manera tal influencer. Tambe tin e tema di cyberbullying, unda ta hopi mas facil pa haci bullying na otro hende djis sinta for di bo cas. Nos tin conocimento, por ehempel, cu tin cierto accounts di Instagram unda di forma anonim bo por haci comentarionan hopi negativo over di un hende, anto e ta gewoon wordo publica. Dus e parti di cyberbullying ta algo mas preocupante pasobra no ta algo cu bo por wak manera un bullying cu, oh, e mucha aki a grita e mucha aki, oh, esaki a wordo pusha. E ta algo hopi mas silencioso. Y hopi mayornan ta sinti cu si, mi yu tin, mi sa cu mi yu tin Instagram, mi sa cu mi yu tin TikTok, mi ta revisa, pero hopi bia tin cosnan cu ta scapa. Muchanan cu ta cuminsa busca cosnan cu por ta no ta apropia pa nan edad, of ta cuminsa papia cu hendenan cu no ta apropia, anto hopi bia esaki ta scapa e notice di e mayornan. Adriana, pa finalisa, Con dicon abo ta kere of ki bo ta kere por mehora pa e tema ki no ta asina tabu mas na Aruba? Pasobra hopi biaha no sa cu tin problema pero e ayuda ta yega lat, anto hopi biaha tambe ta paso e mesun motibo cu e tema ta un tiki scondi den nos comunidad. Kico abo ta kere lo por wordo haci pa mehora pa pa e ta un tema habri pa papia erover? E ta keda ta hopi importante pa sigui konsientisá pueblo ku temanan i problemanan di salud mental ta algo ku ta bai pasa tur hende. No ta hasi nos mas òf ménos hende si nos tin un problema di salud mental. Anto nos tin ku kibra e stigma aki. Ora nos a papia over di kiko ta stroba nos, nos por konfia un hende òf nos por yega na un instansia ku por duna nos mas un guia òf un ayudo. Esei ta bai yuda nos soluciona e problema of yuda nos haña e toolsnan cu nos mester pa nos por sigui y deal di forma eficiente cu nos problemanan. Pa muchanan y hobennan tambe ta importante pa nan comprende cu nan emocionnan no ta necesariamente algo malo. Pero hopi bia si ami ta pega por ehempel den un depresion of den of mi ta luchando cu ansiedad, mi tambe por haña un ayudo si mi ta papia. Anto. Tin ora bo ta pensa ku si bo ta papia òf si bo ta bisa algu bo ta wòrdu harí òf bo ta wòrdu husgá. Pero den práktikamente tur situashonnan bo lo haña un hende ku ta disponibel pa skucha bo òf por duna bo guiansa pa unda pa bai pa risibí ayuda. Danki Adriana. Esei ta pues e mensahe final manera Adriana a menshoná e konsientisashon di e tema aki, manera nos a menshoná tambe den e video anterior. Esaki ta un problema ku mester wòrdu ataká kolektivamente, nos tur, tur e instansianan ku ta traha dia a dia pa e problema aki i sigur e ta un ku mester di atenshon pa ku nos pueblo di Aruba. Anta Ken Valderrama, un video mas tokante e salud mental kinan na Aruba. Benny Lee tras di kamera. Nos ta wak otro den e siguiente video.